Tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no yog NK Ntsivai. Kuv xav nthuav tawm cov lus no rau nej sawv daws hnov. Kuv xa mus rau ib tug niam ntxawm nyob rau Meskas teb no hais tias, koj hais tias kom kuv txhob tso tso rau saum YouTube lawm los kuv hais rau koj hais tias thov txim ntau yuav pab tsis tau. Yog tsis muaj lub hauv paus mas kuv yuav tsis tso na, kuv hais no. Ho hais tias cas kuv pheej tso ces tsam kuv cem cem nej no ces kuv hais rau na, kuv tsis cem nej os. Nej yeej hnov kuv cov lus nyob hauv cov video clip tas lawm, es nej mloog. Yog qhov twg kuv hais tsis yog los nej kuj hais rau kuv. Kuv tsis yog kuv lam nyob lam hais os. Kuv hais rau nej hais tias yog kuv lam nyob lam hais mas nej hais kuv yuav ko. Tiam sis nej nco ntsoov hais tias ib tug neeg twg es muab poj niam tham hluas nraug es cia li tso neeg tuaj hais yus hauv tsev no mas kuv tsis lam tso tseg yooj yooj yim na. Kuv yuav tsis ua plaub ua ntug nrog leej twg li. Tiam sis kuv yuav niaj hnub tuaj hais li no rau saum no, leej twg nkees mloog ces txhob mus mloog xwb. Kuv tsis yuav nej leej twg hais lawm, kuv hais rau nej tias 20 lub xyoo, 22 lub xyoo no nej twb tsis muaj ib tug hais tias, o, qhov koj ua yog, qhov lawv ua tsis yog no. Sawv daws yeej tsis hais ib lo li. Ntaus ncauj ntsoog kuv tsum ces nej tsum xwb. Hnub no tsis yog hais tias kuv muaj mob es kuv cia li khwv tswv yim los hais nej sawv daws kuv los cem nej os. Nej mus mloog kuv cov video clip, nej yeej mloog txhua txhua daim kuv yeej paub tas, nej mloog tas. Kuv lub, nim no website yeej qhia tus twg mus mloog kuv yeej paub tas. Es kuv qhia nej, ho kuv cov tsheb kuv tso rau saud los muaj tej tus neeg cia li lam mus xiam hlwb rau, cia li mus hais, cia li mus nug tus ub tus no hais tias kuv nim muaj muaj nyiaj. Kuv hais rau nej na, kuv tsis tau coj tuaj khav theeb rau leej twg. Peb ua neej nyob nyias ua nyias neej, nyias nyob nyias vaj nyias tsev ces nco qab ntsoov hais tias yus zoo ces yus zoo xwb. Es kuv hais tuaj rau nej hais tias, faj ob lo lus rau nej hais tias, kuv tsis tau cem nej cov niam ntxawm ib tug twg, nej cov poj niam na. Nej los nej muaj neej muaj tsav os, kuv li kuv tseem zoo ruam ruam los kuv yeej paub hais tias nej muaj neej muaj tsav na, kuv tsis lam cem nej os. Ho leej twg ho xav hais tias kuv cem cem no los nej yeej mloog tas lawm. Hu xov tooj rau kuv qhia kuv hais tias qhov twg no na. Ho lo lus kuv hais ntawd mas lo hais tias Laj Txiab tsis kam ua no mas yog Txiaj Ntxhoo yeej hais kiag tias thaum ntawd neb tsis tau tuaj, yeej hais kiag peb yeej sib hais npau taws tsawv ntawd, ces kuv thiaj kom tsum, ces tsum ces peb thiaj cia li tso tseg ces thiaj tas li ntawd mas kuv thiaj tau tham li ntawd. Tiam sis lo lus no kuv cia tsis tau cem leej twg no, mas kuv faj tuaj rau nej sawv daws hais tias kuv tsis tau cem nej ib leej tug twg. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev, nej nyias nyob nyias tsev, nyias ua nyias noj nyias haus, koj tsis nim no ua phem rau kuv, tsis ua phem rau koj. Nws muaj nws tus ua phem, es sawv daws txhob mus lees hais tias ua li no mas tus no ua thiaj yog no na. Nej yuav lees nej yuav hais tias leej twg ua yog los puas chawj, kuv tsis hais li, kuv hais qhov ncaj ncaj xwb. Tus twg yuav ntxub kuv yuav hais li cas rau kuv los yeej meem hais. Txoj kev txhaum toj tog sawv daws tsis pom los yeej meem ua no. Kuv mas kuv hais na, kuv tsis tau cem nej ib leej tus twg, nej tsawg tus tuaj kuv pom tas. Tab sis kuv hais rau nej, kuv yeej yog ib tsev neeg ntawd tiam sis tus nco nej txiaj nej ntsig, luag muaj luag kwv luag tij, luag nco nej txiaj nej ntsig, luag tsis niaj hnub hais rau sawv daws. Kuv yuav tsis tau cem nej leej twg ib tug twg ib lo qhov twg. Yog kuv cem nej rau daim twg, nej hu xov tooj rau kuv, nej puav leej muaj kuv cov xov tooj tab sis mas kuv hais li no. Ho yog leej twg ho ntxub ntxaug kuv cem kuv los nws cem nws ntshe tsis muaj zog cem xwb na, kuv hais ne. Txoj kev txhaum toj tog sawv daws yeej tsis muaj ib tug muaj qhov muag pom li, es sawv daws yeej meem ua los nws yeej meem ua nws, kuv yeej tsis mob kuv li os, vim kuv tsis tau ua ne. Kuv tsis tau ua ces yeej tsis mob kuv, kuv thiaj kaw cov lus no tuaj qhia nej sawv daws tias kuv tsis tau cem nej leej twg no. Hais tias kuv cem cem nkawd ob niam txiv no mas kuv tsis tau cem ib los, nej yeej mloog tas lawm na. Kuv cov video kuv tsis lwv na. Cov kuv muab lwv mas yog cov kuv mus thaij ub thaij no ces kuv lwv na, thiab kuv cov tsheb kuv muab lwv lawm. Kuv paub tias kuv tso saud ces muaj ib txhia neeg khib khib siab ces hais tias kuv niam muaj muaj nyiaj no. Mas kuv hais no, kuv xa mus rau tus hais tias kuv muaj muaj nyiaj na, koj nco ntsoov na, nyob Amelikas teb no ntuj yeej tsim rau yus muaj ob lub qhov muag ob txhais tes ob txhais taw, yus xav muaj ces khwv xwb, koj yuav pais noog tus neeg nruab zej nruab zog es nrog yus nyob ua ke na, es tus ntawd puas pab tau koj ne? Koj yuav taug kev tuaj ces taug kev tuaj ncaj qha tuaj ntawm kuv tsev xwb. Kuv hais rau nej, koj xav hais tias lo lus noog hais tias ua li kuv puas muaj nyiaj tiag. Yog kuv muaj nyiaj tiag no koj yuav tuaj tua kuv los? Lo lus yog lo no xwb na, pheej mus noog tus ub tus no tias kuv puas muaj nyiaj na. Es kuv hais li no na, kuv muaj laiv insurance na, ib tug 200 300 phav na, koj xav tau ces tuaj xwb. Kuv hais li no na, kuv tsis ntshai tub qaug nej leej twg, yog vim tias koj pom kuv cov tsheb tas koj cia li mus muab cov tsheb no coj los mus ua ib qho kev tam haj, koj cia li hais tias kuv nim muaj nyiaj, koj yuav mus noog saib lawv puas paub kuv puas muaj nyiaj tiag. Koj xav paub ces taug kev tuaj xwb, xav yuav nyiaj ces taug kev tuaj ntawm kuv tsev xwb. Tuaj tua kuv tas ces koj tau ob peb puas phav xwb. Kuv hais no na, nco ntsoov yus yog ib tug txiv neej yawg luag tsis tau cem yus ib lo lo lus tseem ceeb yus hnov lawm yus yuav tsum paub tias ua cas kuv ho tsis tau hais li ntawd nej ho mus hais dab tsi rau lawv no. Kuv tsis yog, kuv yog neeg dawb neeg huv na, kuv tsis yog ua neeg ua plaub ua ntug li nej, kuv lam mus hais tias hais li ub li no rau nej kom nej mus hais, nej pov quav rau kuv. Yus yeej khav yus txiv es yus mus hais yus no ces luag hais no ces yus hais tias luag cem cem yus thiab, yus tseem muaj kam yuav mus nug hais tias luag puas muaj nyiaj. Cov nug hais tias puas muaj nyiaj no hais li cas? Tib lo li kuv hais no tias no yog koj muaj nyiaj, kuv muaj nyiaj ces kawg tuaj tua kuv pov tseg xwb xav tau nyiaj na. Kuv muaj laiv insurance mas peb puas tawm phav, xav tau ces tuaj xwb. Kuv mas kuv tsis ntshai nej leej twg os. Yog nej ua nrog cai mas, Meskas txoj cai mas kuv ntshai nej, ho yog tias nej ua nrog nej txoj cai xwb kuv tsis ntshai nej na. Kuv hais nyeem ncaj no, leej twg yuav ntxub kuv los ntxub, nej yeej pom txoj kev to tog hais tias qhov ntawd tag nrho ib puas txoj cai ntiaj teb no, neeg thoob zej thoob los pom hais tias tsis yog lawm, tiam sis sawv daws tseem hais tias yog. Sawv daws tseem hais tias yog mas yeej meem pab txhawb nqa na, yeej meem pab txhawb nqa. Tsam ib tug ntawd ua tsis tau ces sawv daws yuav tau ua kom tau na. Mas yog leej twg yog neeg dawb neeg huv ntshai lub ntuj ces kom nyob kom daws daws ces yeej meem nyob dawb dawb huv huv xwb, txhob mus nrog luag tej ntau plaub ntau ntug. Luag ua txoj kev no twb tsis dawb tsis huv los yus tseem cav khav txiv ntxhias mus rau hauv. Nej yuav ua li cas tau na? Kuv mas kuv hais no kuv tsis tau cem nej ib leej ib tug twg, kuv cov video kuv tsis lwv os. Yog cov kuv thaij tsiaj thaij txhuv thaij ua zej thaij zos ces cov no kuv lwv na, ntev mus tsis muaj neeg saib ces kuv muab lwv. Ho yog cov kuv hais rau saud mas kuv tsis tshem tawm lauj, vim rau qhov kuv cov lus no yog cov lus pov thawj lwm hnub nej ntxeev lus li tam sim no tias kuv niam tuaj khav tias kuv muaj nyiaj. Ces thaum nej ntxeev lus li no sai kuv tseem nyob saud na, pas mloog tsis muaj ib qho tias kuv muaj nyiaj kuv tuaj khav rau nej na. Kuv cov lus fais nej pom na, kuv thaij kuv yeej qhuas tias kuv yeej hais rau kuv cov lus fais, kuv tsis hais tias kuv tuaj khav theeb rau nej a. Kom nej nco ntsoov hais tias kuv tsis tau khav theeb rau nej ib tug twg. Es yus pom es yus cia li yuav mus noog tus ub noog tus no hais tias ua li puas muaj nyiaj. Cov lus no kuv hais nej na, cov lus nej mus noog hais tias kuv puas muaj nyiaj na, cov lus no kuv muab sau rau kuv cov policy insurance tag na. Hnub twg ua li cas rau kuv tsev neeg ib tug twg ces kuv cwb rau policy insurance rau insurance company saib ces hnub ntawd sawv daws txom nyem, hnub ntawd txhob tu siab no na. Peb ua neeg nyob mas yog yus ntse mas ntse kom rau teb chaws yuav, yog tsis ntse kom teb chaws yuav. Pheej lam hais no no ib ntsis ces kuv coj mus hais rau saum huab cua ces kuv niaj hnub muab hais rau saum no kom neeg hnov thoob ntiaj teb na. Tiam sis zaum no kuv tsis hais, kuv hais rau nej tias kuv tsis tau cem nej leej twg. Nej yeej hnov kuv cov video clip tas kuv yeej tsis lwv ib daim li. Cov kuv lwv ces yog kuv thaij tsiaj thaij txhuv xwb. Es kom kuv hais rau nej tias luag ua los yus txhob ua, luag phem los yus nrog luag phem los phem twj ywm rau yus lub siab xwb. Es yus lub siab phem twj ywm xwb es kom ntuj txhob paub, ho yog yus tseem yuav mus ua kom ntuj paub na, nco ntsoov na. Peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no ntuj tsim tej xyoob tej ntoo, tsim tej huab tej cua no, tsim tej dej tej nag no. Yog yus muaj ib lub siab phem, yus xav phem, nag ntub xwb twb tuag tau lawm. Es kuv hais li no, es kom nej cov nej hnov hais tias tsam kuv cem cem nej, nej yeej mloog tas kuv yeej paub tas tias nej tus twg mus saib tas kuv paub tas. Lub TV twg mus saib kuv paub, lub xov tooj twg mus saib kuv paub na, kuv qhia rau nej paub li ntawd. Nej txhob xav tias ntshe kuv tsis paub no, kuv yeej ruam ruam, tiam sis mas qhov nej mus saib kuv paub mas, rau qhov nej muaj nej lub TV muaj ib tug nab npawb, nej lub xov tooj muaj ib tug nab npawb txawv ne, ces kuv mus ntaus tus nab npawb ntawd ces lawv yeej qhia rau tias yog leej twg na. Ces kuv hais no rau nej sawv daws thoob plaws kwv tij neej tsa Hmoob, yog nej tsis paub es nej xav hais tias ntshe cov tso YouTube no lawv nej mus saib lawv tsis paub no, txhua txhua tus neeg paub tas os. Es kuv qhia rau nej paub li no, es kom nej hais rau nej hais tias kuv tsis tau cem nej, txawm nej hais tias kuv cem nej no, kuv cov video tseem nyob saud tsis tau iab liam nej leej twg, tsis tau cem nej leej twg. Es kuv cov video saud yog los kuv cia li muab lwv mas kwv tij Hmoob na, kuv tsis lwv na, kuv hais rau nej os. Txhua txhua tus neeg cov video saud yog cov lav tham hais tias nej ntxeev lus hais tias Kuv cem nej na, ces kuv tsis tau cem os. Es kuv hais rau nej na, yog nej rov hais rau kuv hais tias kuv niam cem tus ub tus no mas kuv hais rau nej, kuv tsis tau cem ces yus tsuav nws muaj lub siab, nws muaj pluaj siab hais tias kuv cem na. Yog yus hais rau luag es tsis txhaum luag tsis tub qaug luag no ces luag tsis hais li no ces yus tau tau zoo hais luag ntag, tau tau zoo ua rau luag ntag. Qhov tsis yog los yus yeej ua qe muag nti li twm tsau hawv xwb no ces qhov no tsis muaj ib qho kev pom hais tias tom ntej yuav zoo li cas na. Kom nej nco ntsoov hais tias nej tej me tub me nyuam tuaj nyob Meskas teb no lawv tsis zoo li nej lawm thiab no na. Lawv yuav tsis mloog qhov nej hais, thaum nej hais mas nej tseem nyob ntawd mas lawv tias yog, tab sis txawm qhov ntawd lawv tsis mloog nej hais, lawv tsis ua li nej hais. Luag tsuas yog tias qhov ntawd tsis yog yus qhov problem na, es yus pheej mus ua dab tsi. Ces kuv hais rau nej sawv daws, kuv tsis tau cem nej ib leej ib tug twg poj niam txiv neej, kuv tsis tau cem na. Leej twg yog tus kuv hais tuav npe ces tus ntawd yog tus kuv yeej paub zoo zoo hais tias niaj hnub hu xov tooj tham rau ub rau no ntag. Ho yog cov es hnov tsis tau xaiv li no ces nws ua nws, tiam sis kuv hais nej na, muaj lub hauv paus ces muaj lub hauv ntsis, ces nej yeej yuav nrog leej twg ua los yeej meem pab tus ntawd ua kom kawg. Ho kuv li mas kuv yuav tsis pab nej leej twg, kuv tsis kom nej leej twg pab kuv. Tav ntuj no 20 tawm xyoo no nej puas muaj ib tug hais rau kuv tias ua tsis yog rau koj no mas? Tsis muaj na. Tsuas muaj qhov xav kom kuv nyoo xwb, kuv tsis nyoo na. Kuv hais rau nej, lub ntiaj teb no yog muaj ib tsav neeg phem li no mas yuav tsum muaj ib tug neeg yuav tsum los nyom kom tau cov no. Mas yog tsis tau yeej tsis tag na. Kuv hais rau nej tias nej ua rau kuv, nej muab poj niam mus tham hluas nraug, es nej sawv daws yeej tsis muaj ib tug muaj lub qhov muag pom li los puas chawj? Kuv yeej tsis raug kuv li vim rau teb chaws yeej paub tag lawm. Tab sis qhov kuv niaj hnub hais no mas kuv hais kom mob mob nej hlwb xwb. Teb chaws yeej paub tas hais tias cov yog ntawd yog cov zoo li ntawd khav ntse ntse no yog. Tab sis txiv ua tas los tub ua no na, zoo tib yam li ntawd no. Ces yog leej twg xav khiav dim qhov no ces yuav tsum tau ua neeg zoo es, hloov siab hloov ntsws tsis yog lawm, peb tsis ua li ntawd na. Koj txawm yuav ua los koj ib leeg ua, leej twg ua ib tug ua xwb, cov tsis ua ces dim na. Ho yog tsis ua ces tseem niaj hnub ua, ces niaj hnub ib nqag sab laj xov tooj ces toj nqig taug yeej meem sab laj xwb. Kuv hais rau nej plaub ntug kuv tsis ua, nrog nej ua teb chaws no poob nyiaj dawb xwb. Yog tsis paub mas thiaj ua plaub xwb, plaub Meskas kuv paub kawg. Nej xav tias ntshe ruam ruam li kuv no tsis paub no. Kuv qhov txhia qhov chaw kuv paub txhua tej yam ntawd. Plaub ntug xwb koj mus, luag tsis muaj ib pob nyiaj es koj mus, nim no luag tus los yog tau yuav cas nrog koj mus hais plaub na, luag twb saib kiag tsis muaj nyiaj ces luag yuav nyiaj li xwb luag thiaj ua. Es kuv hais tuaj tso tseg no rau nej sawv daws kom nej hnov lawm los nej txhob tu siab, kuv cas tsis tau cem nej ib tug twg. Yog nej leej twg ho xav hais tias kuv cem nej no los yeej meem nrog lawv ntxub kuv, es muaj txoj kev ntxub ces yeej meem ntxub na. Ntxub ces yeej ntxub tau na, tab sis mas nws tsis muaj qhov kev rau nej ua hais tias yog lub txim qhov twg no na. Es nyias ua rau nyias tus kheej, lwm hnub txog nyias hnub los nyias mus txog tom no Yawm Saub los Yawm Saub hais tias koj nyob hauv ntiaj teb koj muaj txim muaj thuv no, yus thiaj tsis pom qab yuav mus kiaj leej twg, thaum ntawd mas yus thiaj tsis pom qab yuav mus tsob caub nrog leej twg. Es kuv mas kuv tham li no na. Es cov hais tias kuv hais li no los txhob khib khib sawv daws thiab. Twb ua es tso neeg tuaj hauv kuv tsev kiag los nej muaj neeg yeej paub txhua tus, tab sis tsis muaj ib tug neeg hais tias qhov peb ua no lawv ua no rau koj mas yeej tsis yog na. Yeej tsis yog lawm. Tab sis yog peb hais tsis tau, tsis muaj na. Tsuas muaj qhov hais tias sawv daws mas hnov kiag ib qho mas hu xov tooj thoob zej thoob zos no ces muaj na. Es kuv hais rau nej sawv daws hais tias kuv cov video nyob saum YouTube mas kuv tsis tshem os, kuv tsis tshem yuav ua lav tham hais tias nej leej twg mus saib kuv twb paub. Nej tsawg tus mus saib kuv twb paub, Nub TV twg mus saib kuv twb paub. Thaum twg kuv pom nej mus saib heev ces kuv twb paub tias yog nej ntag no. Es kuv hais li no los tso tseg rau nej, kuv tsis cem nej leej twg. Peb nyias tseem zoo nyias li qub. Kev noj kev haus ntshe nyob deb nyob ze ces yog nej muaj los kuv yeej tuaj noj, yog nej tsis hu los kuv yeej tsis tuaj thiab. Nyob Meskas teb no kuv yeej muaj noj muaj haus. Es kuv tham rau kuv no kom Hmoob hnov. Hmoob cov nyob ze mas paub tas los, tab sis cov Hmoob nyob deb kom paub tias lawv pab kwv tij ntawd es ib niag muab nws poj niam coj mus deev hluas nraug es coj mus liam ib tod tsis yog los cov li cia li sai yim leej los cia li hais tias yuav kom yog tod cia li los nyoo no kom Hmoob thiaj paub hais tias peb pab nim no Hmoob Loob Pum no yog pab no yog pab tseem tseem ceeb es pab muab poj niam mus deev hluas nraug mas yuav tseev kom ib tug cia li nyoo xwb es ntxub leej twg cia li iab liam leej twg. Mas kuv hais rau nej na, tej no kuv qhia rau nej tias nej yeej paub lawm tiam sis mas kuv xav hais kom neeg thoob ntiaj teb paub, kom nej xav no xwb mas. Tus neeg nej ntsia ua neej puag tom qab sawv daws ntxub ntxub ne, sawv daws tus twg los tus tsis xav yuav ne, muab luag lawb kiag mus tsis yuav luag, tab sis luag mus ua neej zoo. Yus lub neej nws ho zoo li cas yus kuj tsis muaj npaum twg thiab na. Cov ntawd mas muaj ua neej puag tom qab no luag ua neej zoo, luag muaj vaj muaj tse, muaj txog 18 lub tsev xauj, luag noj tsis coos tsis hnav tsis ntshaw leej twg, luag yuav dab tsi luag yuav tau ua tau. Nej xav tej no xwb ces txaus lawm na, es kuv hais los tso tseg li no xwb, tsis txhob siab nej sawv daws tus twg os.